Chinsa ni Isato na indo mwancho mulire ribonekero kuri kugena kwane una nogendrete kwego kya aso kubwatie mirubiri yonsi yeritko rya rero okwarigania SMS ya mayango manyenara yana kwariganire asenchira ere yubikiranu kone ridanganike gimati atraya nyora igati ari ngwariganirete asenchira yubwenge tali umusara to gutai to mentwe n'ikibese kitu kirani gwinse kurisi cyarenge na gito zikogera togo metenga tikachira gwinse cyarenge kulingana n'ekinke cyarenge lakini ajibatoyete nande barushiro cyabere enusho yakiri batoyete aba MCA korwase county ya Nyamira nigo baganiriye kwegwa kibesa kya magendero ye chiwodi buna bakairo korwa kinga kya magega. I'm looking forward to incisive discussion on property tax, which is an important source of our own source revenue for county government, thus improving their financial capacity. Mugavana we county ya Kisii simbarati goteba nabwatekirenga yoko rigenchira yogo kine banko eri okoreta magendera se county yeye. I am going to work with the county governments of Kenya on matters health, because the constitution demands of us to work together. Ndokore meremo ko bwatrana net county asogosira mangana yobochenu oene kirumurai wense William Samoei Ruto. Ayamana enda manko mwanchi mulire rikarase ikengo manya senchira ere yobo ikranwe kerongo kwenyero nensemo ya Facebook na bako gandra gotonyora wetira Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube Ndizi TV News asumutandao Twitter na bako twitwetira @Ndizi TV News ere otagendere gosanga na bayigo kwemanyia amankere triane Evelyn Sero toko bwatira na Nere Joshua Uta kwene kebuna wekeire asensemo ye manyiririo ko kwari anto ya chake korwase county ya Nyamira wase aba MCA bensemeyo baganiriye serikali ko bwatwakibesa gokia Sech County eriyo gwikirania amagendero gukwana magiga yo gotenenia ebikaro mukubyoeta nigaba MCA abo baganire wakanwa kibesa sekerengo bagakanirwe erinde ko bakonya gwikirania amagendero ase chiwodi awa umurikit ko Sech County ya Nyamira job manki noroboti urwaso bwime. Similar opinion that this house adjourns definitely. Say aye. Aye. Whereas many are of contrary opinion say nay, the ayes have it. Maega yebunge county Nyamira nichi county chinde gotenenia ebikaro byabo nigaba MCA be county Nyamira bagendrete gosaba serikali kurigereria amaganio abo. Unere Jumaine na mpaka Aramis Chonsi Kenya ngosie kachire ebikao no gosie ko mo na wararanga nkobwati chingu bono iga oino mutinyibwe budget ingogo chigweteri chi county e budget ichake gas igontoro gochigwete budget inde yonsi Kenya onye ntori koegwa chibeseje tomaye koira na tuikaranse so ekio na kia kogera twabegire tamo konsenga Kenya ngima teatura manyana Kisii alisi batwira netinsa bakorono mo MCA be wodi akabonyoru Vincent Benecha omo MCA be wodi agachuba Henry Obwaya omo MCA omekenene ward Alfayo Ngeresa nigo bateba ogusaba kwabo okonene tali okomento omusara kunini no kwiranirwa omusara bakanyolire omushara to kuirani gunse omusara ogokinu kyera ujumi enda tokino omushara omuna twirani tigunse bali bande barweto ngaki bagotorra natagete to igwarane n'abantu baito ngatari omusara togutai tomentwe n'ekibese kitu kirani gwinse kurwesi cyarenge na kito zikogera togomete ngatika kirani gwinse cyarenge kulingana n'ekinke cyarenge lakini ajibatoyete nande barushiro cyabere enusho yakiri batoyete basaba serikali ko bachi ward mbasaba serikali ko bakibesa kya World Development Fund elinde bakikoikerania amagenderero asaba menyi be county ya Nyamira tutagete gukorera abantu baita amagenderero tutagete to guchibese kere ward ebageru chibese chigokora amagenderero ese ward area ekara to gukora public participation ese chigwodi jeto abana nchi ngotatebere nkipatagete tiga magendera cha Chinsa insego develop ward ya nemune mo MCA na kilo mo MCA Kenya develop ward ya then Kenya is developed igo Kenya ya kibasa chiwenda ko bachinyinge ko runze egere amagendera cha Chinsa
mbaicanira ebichango ebinge bakonyora anene mono ekero batabwati okuigwana na okuyana barabwo imbwati besandene dino ni chinsinini ntakama gendera se wodi yana ngonkwenda wananchi bantei nanchi nachi gosabo mugabana suppose at one point mweta ne no mugabana that means abananchi bao bagosaba togo chikonyora yentoko bairera kari gosese gabana goteba muntu tagete kwanyore gabana ne nabwate mipango yaye ebinta tagete gokora igontura ikirania amaitachi abantu baria batutumete chira twabarierete mbasabe serikali korigereria amagani abo elinde banyore chinguru chiko chikorigereria abokoreri asti serikali chechi county nakyo kwenda ko oversight mu chief officer ko more than 300,000 na inde induto ko mofeti induto ko mulika igo ete to guchinguru chinene egerto nyara go oversight serikali no gatuzi barigereria mangana ito na nengo matoko legas na barabwa tubwatesi egera tokore legas amo kiatera kana ngantu bone to gufinyiru beshiti na kure guchinse paka none kumira umuntu njira ogutama kiatubwati kendo mubugu ginko reporter ya Ndizi TV kurase county Nyamira Job Maangi Miamono Job Maangi asoroba tiororokiranu koruase county ya Nyamira egatiaba MC abakoro koruase county ya Kisii nigo besokire nako yikeria ebikoro bigenderete kwenekiwa ase county ya Kisii ebibikoreta obwamate borobobe egatiaba rai nabo igo chiburaburu cyo guturubania amagendero ane nigo bakwanire akoria korekanite bwangoiga asensemo ya South Mugrango ase bamochire omonogeri bwe county assembly Dr. Philip Nyanumba ase ogotabwatia omo bankiryo bwenerete kumwarigania umugavana bwe county ya Kisii Simbarati gukwana libagali okumwarigania omochumbe o South Mugrango Silvana Sosoro ati no mugavana utegete kugabanya county for the remaining 4 years we come na isha bari why was abachumbe kianda aba MC bari elected 45 na bari nominated to my Joseph Mbale ngabalo 24 gabara ibonse gukaba bekama no ni tuarengo we kana itu bekama egera tugendere pamoja tusikie county yetu to the next level ono njina nataka tukataba ngoyo lengo chairman ya saba twachumba aba incident area twanyigi keri asinguru chi nene nande tokosabanga nande terero kanande ase county area Kisii intoliko chigwanja ntuna barayi intoliko chigoikaranza tuligerie bintu bigosaleka igonta getukukwanera chi incident yange ibere Isato chiabeire nande tutayitukugiikeri ebikoro birie bibe bya chira sabarayi baito bagatagete goitekia manyinga sabantu baito intu ase intu no Gusii egesa kukyo Gusii intu agaite kaniri manyinga lakini yaikeire boni gabarayi bakoriyo borayi bagotumeka chinguru chiyo borayi gokora yatali amaya tundo mwanjete na ndo mwato koboko ekera kogenda kera constituency tigagende akwana magenderera yo rota kogenda ochikonya ko oversight tutagete gotebyo mugambi Simbarati nga a protocol asa matanga is very important egintu kiamana mono kubwatie protocol lakini umuntu mutangani okoba blamed ne speaker ye county assembly ekororokana ngo speaker obegetu tanya kosoma no standing orders tama itoto presidency bona yarangiritirio kangese ngenjamanyete ngaki ere speaker omuntu akurangire next numuga nuguvugabana akeba ngo mochumbe takoreteki tayo igo tware gotebinya numba ngaki nyasago konye orore bintu byonse buya ogenda urasoma machiko umagucha nare gotebye speaker area yari kurwa mabaga nabunete protocol ekara kwanita agakura agakaba MC baye bagakura igare ko Silvana Osoro rikondo muno mochumbe bwe area nera kwane ekara kwanira akorire arike egaba ne kwane koleta basikomo mochumbo Silvana Osoro nere no mwana oigwere kurwabugira no mochumbo bogirango na akende tukurabuna nayo akeire gabu Gusii engima na akende tubugirange engima to ikase tigasi kwa esiko yaye Osoro aje no mugambi chief whip no ramukira aje tigabono toiraneri Simba kuna abantu bawo bokoboko yanda ye komi omochumbo ito Osoro ndomo to koboko tigakore gasi ya South Mugrango Togotikana nayo nigo eyabisyo mu women representative we county ya Kisii Doris Aburi abagwetera ekyombe yanka babere bakorwa magero gochiase ababwatani bebyombe au bunenchire moyo kobakonya ase okoba obosemya igoro yo kwegendereria asokonyora chibesa na gokinya obunchurere bwabo amanke tigateuna twariganirira umurike ito Frida Kerubo
Ebyombe n'enchere ya moyo gochamo na gosirana elio kogenda sobwango kebirengerelio na kimagenderero na kige kogera ebyombe aberire getambukiro gyokwelikia na gosuka bosio korwa ase constituency ya Bonjari ase chiabisi chia Bonjari Industrial Development Center nigotokumirana ne kiombe kemogia sune kajua kali association ekyo kebwatrani na gokora ebinte binge gati yabo okorosia ebikoroto gotumeka amayo komia chingeni gochisia na gochibeka ase chichuba elio gotumekwa ase birebinde tali igorioka ngorose bale chiema echo bakonia na boigo korosia amandazi ebibyonsi biko banyorera chibesa rumwe yiga nere teneta magano koroski tent nemera nekipisa munoro chechega yiga nere koroski drise yiga iga bono kiembe yiga etio tokorokia ma of good quality na kitiko ganda na kitino na kibikisko gali kitibekire tent kitene niliga no chiro sairiga Omunyakirogo ase kyombekyo Esther Mokeira nigo akoerera ase barure kyombe gitu gyatokonyi twanyale kanyora mo seminars twasokire isiku toikire paka poma so Kenya banda batutaraje goika toikire chikwati abututana goikororo bono nari na batutarachiete ngatonyore mo seminars chitoimokigo itukoria rero ekyombe gyangav inse yomunyakirogo obo Margaret Kerosi korwase abisi yomo women rep Doris Donya Aburi nigo kiabatarira na korwa amaigelio elio bachikoegwa obokonyi korwase kyombekyo magega yokwelikia igotole nsemo ya Bonchari itukoria rero we are meeting more than 4 groups egrupu entangane no baigase tule tuacha komerana n'abantu bajua kali asengenje toko bakorera civic education igoro ye kegancha keria kiangaf ngainki getenenerete mostly igogeko empower bangina abasai abantu bamenyete na ulemafu n'abantu abagotu kubwa mono banyore information because umusonga gotanga information is power. Dr. Julie Nyantama korwase abisi yomo women rep nigo arwa ebirengerelio byaye twakirega kurigereri na kuruchisemi amanganari yakurukungafu kibesa kiri cye serikali ebyo mubikayo abalemavu bakayo bijana bikayo twakirega turubosemi n'abantu baito bagwa apply igari banyara konyara kibesa iki kilomita ya moko rwaboni gotokumerne kyombe kende gya bumugimari Queens ekyo nakero kyoge kwerwanera asoko ena na chiema nebirogo nabo igo table banking ase okwenyorera enengo Karen Mora no munyakirogo bwekyombekyo twagechagete 2021 tubwate mission yogo chamo buna bangina wetera tuatemete kuligerera buna tore down. We came together with few, we shared tukanyora ngabone gintu turachake nga etugochaka what we call table banking. Table banking wetero bore mirwo etubwarengense tokobeka chibese mese igoro twalona nintu asentu at 5% interest. Tuachagete with the registration with 200 shillings. Drusira Nyatichi no yomobwa barayase ekyombekyo. Ofisi yaye counting ma no barenga 90 batutarira banyakonyora togokora twagokire nande twabakaribishire asibara nyare gotokonya n'intu mubwatisi asogokora mangana charity tokonye chi binyoro bito abantu banyare komenya byo korwa ase omuyegolero nigo Madam Margaret Kerosi na bale bande korwa ase abisi yomo women rep abachakeire okwena na ebirogo binde elyo kwenyorera enengo magega yayo nigo baba kobutora ekeki Gingo ripotelia egetaseni kia Ndizi TV eretarene Frida Kerubo. Okay. Miyamono Frida Kerbase oraboti ororo ikiranu abantu bari no barema kurase bunge yakitutu chache North May County ya Kisii nigo besokire na koerera amakongwa yoba wetra asibamuganirie omuchumbo boja fet nyakundi ko basira wetra chibasari unenchira yemo yogosira sector yitsemi oigo nigo baganirie ko inyorwa sense
ukwana chinga kibale konyora amayili obuna bakwenyorera engeli abantu mbaro bali barayirense pi mbali wiki bali banyora bokoni bone togusinyunga ki into obuna abale mabwe emeuko abantu abandi barayirense ngokoni kibaho kibakonywe sabale mabwe aba inwa barayi bali abanene nibwenta kotebya barayi aba baito batorenga bakotokonya na njira kitogogera batokubaikera asigo tafadhali buna bono chipasari abantu abatule emeuko n'abantu mbaro babwata abana barayirense mbabwenda kwenda chisukuru mbali kuikera pese chichie chipasari yonga netinga tafadhali onye kiekonyalikana amangane chipasari abarayi bato babe to fast priority to banintwe kuna intwa bale mafu bare nonye tools of trade batari konyora nonye cash transfer batari konyora nonye chipasari batari konyora nonye chicratches ibintu biri byabo biko bakonya no yachiyo bisi batari konyara kugera chiyo bisi chinchiro siri disability friendly no iburi chanjiri konyara wikororo twasanginga no chinyembo chiri bago tumea crutches nchiri konyara mbali konyara gushinyora abange baito bago tumekemete togusangi chiride chirito chorete batorete information to the ground mbali konyara gutuikera timaiti network batabwa tichingira nache anasetore nigo boigo babulio omubunge bwenseme yo Jafet Nyakundi kubanyura ase amabaga ao na boigo asensemo y'ipasali gochiase abana babo Mwisimi weito Jafet Mokaya atoligereri sana buna ntwa balemafu wetera buna yanyore ni gali CDF okonyora abande nturi konyora chipasali abantu abange ni buna ntwa balemafu abana baito nigo bakonda chisukuru lakini ntobwatie njera twanguza usoyo minto Jafet twachore tomo mwisimi goito arengerio biseri yaye anyebeke eva access abantu bandi bali mabaikera ase chinga kiecho nigo babulia bali bonsi bamenyate no bolema wesokia na gotia kwebisa ekero bamenyate no bolema ende ni wona ariko sabondi bwensi ubwate umwana uri no bolema anyara ko mosogi siko ndonyara to kubabisa sengenje no ndonye ndi tubabise tukanga ndokere tumuna babone gatoliga anyara ga ko mosogi siko iri ndanyara ga gukonyeka naende tumanyenga mubwatera itiyo komenya ango saba iguri bari babisita abana nyumba barabare mabu n'abantu bari nyumba barabare mabu mubarete tubamanye tubarikenze in case of anything tobe tokubakonya kulipotelya egitasenikia Ndizi TV litaliane Mildred Momanye Miyamana omorike to Mildred Momanyi ase orobotyoru ababwatani ao na baigo aborokiwa abakoroni go baboriwe gusira chiskuru asa magendro anena sensemo yobwagachi eryokoenekia obokoreri burubya okwana seskuru ye secondary ya Matutu PG ni go ba ogomo director bwendemero me county ya Nyamira Zabron Kerina abairega koenekia buna ogosirwa we skuru ni go korachiko irara nonye amachibwa maya koenekiwa chingaki cha matemwa manene Murikeito Brighton Makori noroboti orwaso bwagare Engo no mogoko nigo yabwatainse ase skuru ye secondary ya Matutu PG eye gotoka sebunge ya Kitutu Masaba anenekera baiboli amona bwatani awao baikirana ase skuru eyo erigo chingera amajiba maya yo mwaka bagiru bibere nemeronke bibere nebere bagokwana ase skuru eyo gati yabagani bali banyara bawikirana ase skuru eyo nigo bono banyarire bakobori abagwatani bekisemi abanga abagwatani bonse abantu nabange cyarumi naye abantu basomire cy'skuru tigabayira nenga kero muntu sobo anyare gusira kisemi ase skuru ya sobo Iskuru cha Gusii kisegosirwa nigo kiranyara cyokora buya anene konyora maga chaisaine skuru buneye nebwato mu cyando bwera para tulieta lingiya arose tukukale 2003 ya gotire tibwatiye library lakini yagendete gukora buya igongo boria stakeholders yamangane kisemi bachenderi bakonye chiskuru cha Gusii egera tutige koira abanare twasomya abana baito Gusii gaiga nalio na into turagenderere buna Chinsa chinde chigenderere omukonyi bumwarimu monene ase skuru eyo enko baganiria maya naende enko bategusire abarimu abanafunzi naende nalitura chikonyora motoke anga maya bunaya twanyora umwaka oyo engagitoroje twairira abana 50 noyo mu university boigo omwarimu oyo nanyara kaoteba ningikirite amachibu ayo maya kalikiwa ase omwaka oli oeta. We are done a lot with these candidates who sat for the KCSE 2022
They were self-driven. That's why they attained these good results. The teachers were also hardworking. The parents supported us a great deal. Mwaka yuiga bwejirubere ne 2023. For the candidates year 2023, we're looking forward for a mean of 9.1, and it is promising that we will attain this target that we have set as teachers and as a school. Currently run short of accommodation for the boys who are lacking a dormitory where they sleep. There is a problem of water during the dry spell. Our students go to the river. We are also in need of more staffing. And lastly, what I can say is that this school is in dire need of other infrastructure facilities like a modern library, expanding the existing laboratory, and at the same time equipping the existing hall, which was geared towards being a library, but it is lacking books. Umukonyi ibo mugambi korwa subrogation ya Nchoro. Parents, I'm talking to you to encourage our students to come to school. Apart from providing, maybe you are providing school fees and all the necessary, may you take time to be with your children in a very responsible manner. Encourage them, talk to them, so that they can have that encouragement to come to school. Gabriel Ugano, no sub-county director, Bujisemi. I'm very happy, guest of honor, that our effort is now bearing some fruits. I think the challenge we now have, and that's what is ringing in everybody's mind, is to maintain that part, that kind of performance. Abangati ya bali banyara bawikerana. So I want to implore the teachers, the staff, to relook at chemistry, Kiswahili, English. I'm seeing a very good performance in maths, but maths require biology, English or Kiswahili sometimes, and the chemistry. Body chairman na mshirika wangu, jengea hawa madam teachers nyumba nao nzuri sana. Wale ambao wako willing kukaa hapa karibu, wakutana na watoto wafundishe, itakuwa vizuri. Mimi nilijengea principal na deputy wake, na hawa madam teachers pia wacha wawe na nyumba nzuri hapo, yule anataka kukaa ataweza kuketi. Ngolipoteri getaseni Candice TV kurwase skuru uye sekondari ya matutu PH yegotoka ase wodi ya Gesima ebunge ya Kitutu Masaba county ya Nyamira eretariane Brighton Makori. Miyamono Brighton Makori ase orobotioro abantu korwase chiamate chitari kwenyara nigo bagenderete konyorobo konyi korwase abasamaria baya ero nabarabuo kwegendereria ekyombe kya Joshua Nyarenchi korwa Kitutu Church North neke mokiabo ikenderete korwa bokonyi gochia sabantu au abwase ritkoria rero baba gutarira chiskuru au nakobwatuka obokonyi bwabene egetambukiro kyabage kogokerwa nabange muri keito dipo nasanya norobotioro. Ekyombe gya Joshua Nyarenchi Foundation kurwase bunge ya Kitutu Church North nigo kyabereke gosira abantu bali batali kwenyara asoko bagajira chinyomba na kolenda afya yo mwana munyaroka asoko yana nebitamba byo bachenu bimanyekanite na sanitary towels. It's a challenge okonyarekera abana barasama tukabo abange bakumise school asenyencho mbale family chinyinge njiko kirani kubora ibitambaye lakini tukulia lero twaikira twaira abana chero kitambaye. I'm hoping mbaye tukumisa lazima. I'm hoping which bale bakora buya sama so kera kero konyoru mwane nyeruka arasama tukae aho konyora agucandika kibirengerere ebitambaye byo batenubira nibwo aseri goririanse eri abayiboli baito baranyara ko bakonyora chibese tokonyora abana baita baiseke ane baranyara ko bakwegende n'amasomo ikegara buna bonoiga asomo tienya bana komisi bare skuru amatuka atatu esengencho ekonyora karabale ngakiecho bokongo okonyora mbabwati kende bakobeka muri bitamba byo bachana Gokwana imeye ward ya Sensi eskuru yoboroso ya St. Anne Sigetare amono nyabikondo primary nigo bachengera obokonyi obwe na gwaka ngambi ya mono. Ule muda ambao nimekaa hapa sijaona pendekezo kama ambalo mmefanya. Tunashukuru mwakili Joshua Nyarenchi
kwa ile ambayo umetendea. Kwa kweli umekuwa ni msaada mkubwa. Ingawaje uchumi ya Kenya imekuwa mbaya. Tunashukuru sana kokote aliko, acha Mwenyezi Mungu amsaidie zaidi ya yote amuongezee. Boigo abarokiwa nigo baserokera litukeri na gwakambia mono asoko inyorwa. Kwa kutusaidia na hizi sodu. Shukrani tulizima zikufikie kila mmoja wetu ana furaha. Matatizo ambayo tunakumbana nayo ni wazazi hawana pesa kununua hizi sanitary towels, lakini sasa mmetusaidia sasa. Thank you for helping us with sanitary pads. You can help the others who are in need. Thank you. Komenta nayo abalimu nigo beneria mbia mono gutia somo samario muyagwe sokya na kwenyera omwana umunyaruka anene mono chinga kie chiga uchumi yense ya Kenya chire chinkongu gochia ase chinyomba. Wengi atakosa mmoja leo, kesho mwingine, wiki ijayo mwingine. Sasa na ikiwa hivyo sasa inakuwa vigumu sana bila mwanafunzi kupata ile ambayo anafunzwa katika elimu. Kwa hakika mmetusaidia, na ikiwezekana mtutembelee kila muhula. Kwakira Joshua Nyarenchi Foundation senginja chiro konya abana baito ebitamba byo bochenu tiganya samuseni na ndamamente na inui timu yonse tunawashukuru na sasa tigabaseni. Viongozi wengine ingewezekana kidogo wangeangalia wanafunzi sana. Uchumi ya Kenya imekuwa juu, hata kula kumekuwa tatizo. Wazazi wenyewe hata wanashindwa kununua chakula. Ingewezekana wao wakifanya kwamba wanatupa hizi sodu kila kukicha kwa msaada tu. Twabone ni Amayia tema mokonya abana bonsi emechando nemengere emechiweta obutaka nobonge bole na abana abange bale emechiweta ende bakonyu baje skuru 100%. Igombi yamo senge joko ante bitamba ebituli alero ende bakonye abana banka matuka mange ebitamba ebi byabaswati nosubya abana Kinyaruka, especially buna abana abale primary school baho limbale kwa access ligoli bali sukia sinini biturumbo 15 at least no mwana nchi kawaida anyale wa access kugorero mwana waye erindo bya konya. Kuripotele kitasendikia Ndizi TV korwase Warrior Sensi egotoka imeye bunge ya Kitutu cha Chenoti imeye county ya Kisii elietalia Nendipon Asanya Miamono dipona sanya se orobotyo rugotogotekana nayo nigo mugavana bwe county ya Kisii Paul Simbarati atebire buna nabegetemero beryo yokoria Chinsa chogokinya ogosangirirwa kwebanga serikali ya county ya Kisii eriyo koreta amagendero nigateba buna Chinsa chimwenerete chise kubwatiwa nigo ekerengo kiebango kirabe kegokinwa nabo goikirania amaganyo yabamenyi be county ya Kisii aniga yakwana chinga kicho musangirikano bwo chakia kumuroberio manyikanite buna local government initiative asate babuna chi serikali che county njibwenerete gokinya ogosangirirwa kwebango. Gathered here today are government administrators, policymakers and researchers to share real life experience, challenge opportunities and strategies for improving property tax system. I'm looking forward to initiative discussion on property tax, which is an important source of our own source revenue for county government, thus improving their financial capacity. At the Council of Governors, we have been grappling with issue of inadequate financing for development expenditure. Over years, countries or counties have failed to achieve their revenue collection targets. We cannot provide service and address the numerous development needs of our people. Over the last few months, I've been in office as a governor of Kisii County. I've come to realize that there is immense on-source revenue potential if we apply the right strategies. We cannot afford to continue doing things the same way. This is why we're working closely with the national government to put in place the right governance system, adapt information technology, and other innovation to improve property tax management. Asomurobero ibo nigo cabinet prime cabinet secretary Musalia Mudavadi dabaga koboria chi county koria Chinsa chogokinya ebango eryogo ikera amaganyo nabo igo wakana amadeni asaborira abantu kweneke munangwa kana baraba ebango ase chinga kichibwenderete. How do you make
your counties competitive. Taxation is elastic. You get to some place and it will snap. So as you enhance the revenue collection, what we must also figure out is what would you do as a researcher in this field or somebody who is supposed to deal with policy here, so that your city, whether it is Nairobi or whether it is Luanda in Angola or whether it is Addis Ababa, wherever, Cairo, how do you make sure that you are not taxing investors out of your city? Property owners tend to hide what they own. They don't want to show it because it's synonymous with more taxation. So in your conversation, the issue of how to leverage on technology to make this particular space more productive in terms of revenue generation will become very, very critical. Togotigana nayo nigo murai wense Dr. William Samoei Ruto abeirega koenekia buna serikali ya Kenya Kwanza netukubwatira serikali chech county asenchereyemo yogo ikirania obokoreri asensemo yobochenwa niga yakwana chinga kichoko igora enyagetari ya Kirinyaga level 5 asaba ulia aba braibonsi korwa chech county kubwatirana na kuboria abanyagetari koenekia buna ngorwa bare obokoreri borobo ikiranu gochiase abananchi. Watu wengi hasa wale wa upinzani wananipigia makelele ati niwachane na mambo ya counties, niwachane na kazi inayofanywa na counties. Mimi nataka niwaulize watu wa Kirinyaga, kuna watu wa county na watu wa national government, si wa Kenya ni wa Kenya. Mimi nataka niwaambie watu wa upinzani, tafadhali tulizeni boli. Mimi nilizungumza na Wakenya na nikawaambia nitapanga sehemu ya afya ya Wakenya. And I committed that I am going to work with the county governments of Kenya on matters health because the constitution demands of us to work together. Katiba ya Kenya inatulazimu tuweze kufanya kazi pamoja. Nataka niwaambie county governments wa taifa letu la Kenya, the national government will support all our county governments to deliver on the primary subject of health in our country. Najua kuna mjadala hasensemo yayo mugavana we county ya Kirinyaga Anne Waiguru ni goene kiri abamenyi benseme yo na ibitamukiro bisa ine byabere bikobekwa byogo cya kwenekia obokorere obuyago cyase abananchi bonsi anene o komentwa kwa abanyagetari naboigo amario gaisaine ase kinyagetari cyonsi. Kerugoya County and Referral Hospital Complex is a culmination of a purpose-filled, tireless journey that we commenced in 2019 with the aim of delivering the best healthcare services to our people. Your Excellency, I wish to thank the national government most profoundly for the support accorded to us through capacity of implementation of this project. They provided professional guidance and technical support in terms of supervision to ensure that we are adhering to the highest standards possible. As the chairperson of the Council of Governors, I can assure you that the devolution of healthcare services has had a significant impact. For the last 10 years, county governments have invested heavily in healthcare, service delivery, human resource development, equipment of health facilities. Togotigana nayo nigo abanyangonga bagosori babeire bakuboria gusirwa iryo kwegenderere gusekogendereria ebyewa ao anene ase abasaya nigo bayakwana kinga kiwekira nase umuyega bwoko mwenya umunyangongo ase gosori yembombo imeyorogongo rwa Gusii umanyekaine buna Jacob Nyakangi uyokorekana ase nga yaye ensemo yebate ime ye wodi ya Nyatieko niga bange bamurera natana nigo arenke omogosori umuyakegima oyo bwerwete ase ugukinya talanta ya endemo Stephen Norobotiuru. Asomo yego rero ensemo ya Ebate Nyatieko
nigo muganda manene bwe amate abairi n'abasani banyagosira Jacob Mochabo Nyakangi baikira na somo yega bwoko mwa esiko yo mwerio. Jacob